Merhaba arkadaşlar. Bugün size Küba'nın yeni çıkarmış olduğu RX9 50 cc'lik motorunu tanıtmaya çalışacağız. Özellikle birazcık teknik özelliklerinden bahsedelim. Motor 50 cc'lik, 4 vites debriyajlı şekilde. Şu anda B sınıfı ehliyetle kullanılıyor. Vergiden ve sigortadan muaf. Evet arkadaşlar, biraz dış görünüşünden bahsedelim. Aracın çoğu yerinde krom bulunmakta. Egzozlar, amortisörler, ayaklıklarımız bu şekilde burada. Ayaklarımız, buradaki ayak marşımız. Krom jant tellerimiz var. Krom ön farlar, krom göstergeler. Motorun dış görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da motor kısmından bahsedelim. Motorumuz 50 cc, yani ruhsatta 49 cc olarak geçiyor. Yaklaşık 3 beygir gücünde. Debriyajlı olmak üzere 4 vites, 4 aşağı. Düşürmek için de 4 yukarıya basıyoruz. Ayak frenimiz burada dediğimiz gibi. Burada karbüratörümüz var. Motor bloğumuz burada. Hava filtremiz buradan bu şekilde devam etmekte. Bu tarafta motor jiklemiz var. Şu şekilde motor jiklemizi yukarıya kaldırdığımız zaman soğuk havalar için jikleyi açmış oluyoruz. Burada depomuz var arkadaşlar. Şu üstte olduğu zaman ana depoda oluyor. Bir tur yana çevirdiğimiz zaman komple motor deposunu kapatmış oluyoruz. Aşağı çevirdiğimiz zaman da yedek depo oluyor. Yaklaşık deposu arkadaşlar 6 litre. Yakıtı gayet iyi. Yaklaşık 15 kuruş civarında yakmakta. Evet arkadaşlar, yağ çubuğumuz burada. Motor ve şanzıman yağı ikisi birlikte karışık olarak içinde. Bu şekilde çıkardığımız zaman buradan yağını kontrol edebiliyoruz. 500 kilometrede rodaja giriyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi direksiyon kilidimizi görüyorsunuz. Burada bu şekilde önüne direksiyon kilidimizi açıyoruz. Şimdi biraz gösterge panelinden ve çalıştırmasından bahsedelim. Anahtarı takıyoruz kontağımıza. Evet, gördüğünüz gibi burada N var, yani boşta demek. Bunu vitese aldığımız zaman gördüğünüz gibi sönmekte. Şu an tekrar boşa alıyorum, boşta. Evet arkadaşlar, sinyal kolumuz bu tarafta. Buradan sinyal verdiğimiz zaman göstergede de aynı şekilde yanıyor. Evet, hemen bir bakalım. Buradan sağ ve sol sinyal olmak üzere. Kornamız da bu tarafta bu şekilde arkadaşlar. Bir de dörtte çalış istersen. Burada dörtlümüz var. Çoğu motorda bulunmuyor fakat buna koymuşlar. Dörtlerimiz bu şekilde. Bu koldan uzunlar ve kısa farlar olmak üzere buradan onu da gösterelim. Bunlar uzunlar, bunlar kısalar. Evet arkadaşlar, park lambası bu şekilde. Açalım. Evet arkadaşlar, şimdi motorun çalışmasını gösterelim. Bakıyoruz, motorumuz boşta, ne ışığımız yanıyor. Start düğmemiz burada. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Motorun sesi gayet tatlı. Motorumuzun çalışması bu şekilde arkadaşlar. Debriyaj kolumuz burada. Ön frenimiz burada ve ayak freni şu aşağı tarafta.